Сывлӑх сунатӑп. Паян пирӗн кӑларӑм хӑни чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай. Ун пирки эп ниепле те чӑваш поэчӗ теме пултараймастӑп. Вӑл тӗнче поэчӗ. Валерий Владимирович хайлавӗсем вырӑсла, азербайджанла, украинла, тутарла тата ытти нумай-нумай чӗлхепе янӑраҫҫӗ. Валерий Владимирович тӑрӑшнипех эпир Мустай Карим, Габдулла Тукай, Расул Гамзатов, Кайсын Кулиев сӑввисене чӑвашла вулама пултаратпӑр. Валерий Владимирович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Хӑвна та тулли кӑмӑлӑмпа сывлӑх сунатӑп. Валерий Владимирович, эсир ҫак тӗрлӗ поэт хайлавӗсене куҫарнисӗр пуҫне, эп пӗлетӗп, вӗсем ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхсене ҫӳреме юрататӑр. Ҫакӑ вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ? Писательсен союзӗн ертӳҫи пулнӑ чухнехи ӗҫсенчен халь те хӑпса пӗтейместӗр-и е чун ыйтнипе пулса пырать-и? Чун ыйтнипе. Тӳрех татса калатӑп сӑмахӑма. Чӑнах та ҫапла пулса пычӗ. Мустай Карим килӗнче те пулма тӳр килчӗ манӑн Ӗпхӳ хулинче. Унӑн тӑван ялӗнче те пулма тӳр килчӗ. Унӑн юбилейне паллӑ тунӑ чухне эпир унпа юнашар тӑван ялӗнче паркра хурӑнсем лартрӑмӑр. Габдулла Тукая илес пулсассӑн, Габдулла Тукайӑн тӑван ҫӗршывӗнче те пулса куртӑм Кӑрлайра. Ну, Дагестан поэчӗсене илсен, мана пилӗк хутчен хӑйсем патне чӗнсе чыс турӗҫ Дагестанри туссем. Кашнийӗнчех эпир унта е кашнийӗнче тенӗ пекех Расул Гамзатовӑн тӑван ялӗнче пулатпӑр. Паллах, вилтӑпри ҫинче пулса пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Халь ак юлашки вӑхӑтра мана Кабарда-Балкар Республикине чӗнме пуҫларӗҫ ҫине-ҫинех. Чи малтан эп унта 5 ҫул каялла пултӑм. Балкар халӑхӗн тӗнчипе паллӑ поэчӗ Кайсен Кулиев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине паллӑ турӑмӑр эпир. Кӑҫал ҫулла пире мӑшӑрӑмпа иксӗмӗре чӗнсе илчӗҫ ҫак халӑхӑн тепӗр паллӑ поэчӗ. Вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ паттӑр салтак Керим Атаров ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ тумашкӑн нумаях пулмасть каллех манӑн кайса килмелле пулчӗ. Кавказ тӑрӑхне, Кабарда-Балкар Республикине, хальхинче вара эпир Кайсын Кулиев ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнине питӗ чаплӑн паллӑ турӑмӑр. Кайсын Кулиев Чӑваш Республикипе те ҫыхӑннӑ. Эпир пӗлетпӗр, вӑл кунта пӗр вӑхӑт пулнӑ. Ҫапла. Чи малтанах калас пулать, эпир тӑванла халӑхсем. Балкар халӑхӗпе чӑваш халӑхӗ, эпир вӗт-ха пӑлхарсем, вӗсем балкарсем, хӑйсене вӗсем малкар теҫҫӗ, сӑмах май каласассӑн ҫырӑнаҫҫӗ. Балкар хӑйсене хӑйсем малкар теҫҫӗ. Вот кӑна Балкар енче шкулта вӗренсе тухнӑ кашни ҫын пӗлет, балкарсемпе чӑвашсем тӑванла халӑх иккенне, пирӗн чӗлхесем чи авалхи тӗрӗк чӗлхисем пулнине тата балкарсем питӗ юратаҫҫӗ пире. Пирӗн пата питӗ туртӑнаҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче, паллах, пирӗн ҫыхӑнусем ҫирӗп пулнӑ. Ку тӗлӗшпе каллех пирӗн манӑҫми аслӑ поэтӑмӑр Петӗр Хусанкай хӑй енчен питӗ нумай тунӑ. Балкар халӑхӗ енчен питӗ нумай тунӑ ку тӗлӗшпе Кайсын Кулиев. Архивсенче упранса юлнӑ вӗсем пӗрле ӳкерӗннӗ сӑнӳкерчӗк ҫав тери пӗр-пӗрин ҫине хисеплесе, юлташла юратса пӑхса тӑраҫҫӗ. Вӗсем иккӗшӗ те тӗнче шайӗнчи поэтсем. Тепӗр хут калатӑп, пирӗн Хусанкай нимпе те кая мар Расул Гамзатовран та, Кайсын Кулиевран та, Мустай Каримран та, шел, Хусанкая хӑй вӑхӑтӗнче ҫак ытти аслӑ поэтсене чысланӑ пек ҫӳллӗ шайра чысламан пулнӑ. Ку пӗрре. Кунсӑр пуҫне эпир ҫак туслӑха тепӗр хут чӗртсе темелле-ши ӑна, чӑнах та ҫак юлашки 25 ҫул хушшинче самана пӑтранса кайнине пула пирӗн туслӑ ҫыхӑнусем хавшанӑ пулнӑ. Пачах пӗтмен вӗсем, анчах хавшанӑ пулнӑ. Вот эпир халь ҫак туслӑха тепӗр хут чӗртсе Эпир чӑваш тӗнчине саратпӑр. Юрамасть халӑхӑн хӑйӗн хуранӗнче кӑна пиҫмешкӗн. Юрамасть. Унӑн пуринпе те туслӑ пурӑнмалла, ун темпе те кӑсӑкланмалла. Ку тӗлӗшпе, паллах, литература ҫыхӑнӑвӗсене. питӗ сарас тата ҫирӗплетес тӗлӗшпе хӑй вӑхӑтӗнче питӗ нумай тунӑ каллех Петӗр Хусанкай тата Геннадий Айхи. Айхи тӑрӑшнипе чӑвашла тухнӑ Франци поэзийӗн антологийӗ, Венгри поэзийӗн антологийӗ, Польша поэзийӗн антологийӗ ку вӑл калама ҫук пысӑк ӗҫ. Айхи тӑрӑшнипе чӑваш поэзийӗн антологийӗсем тухнӑ итальянла, французла, акӑлчанла, шведла тата ытти те, тата ытти те. Ҫавӑнпа та эп Хусанкайпа Айхи тата ытти пирӗн сумлӑ сӑвӑҫсем тунӑ ӗҫе малалла тӑсатӑп ҫеҫ. Ҫак кӗнекесене кӑларса Кавказ поэчӗсене е кӳршӗ халӑхсен поэчӗсене чӑвашла куҫарса. Эп сиртен тин кӑна ыйтасшӑнччӗ, эсир ытларах куҫарупа ӗҫленӗ пек туйӑнать тесе. Ҫак сӑвӑ ҫырма хавхалану ҫуккипе ҫыхӑнни тесшӗнччӗ. Халь эп ыйтмасӑрах ӑнлантӑм. Чӑнах та, мӗнле калас, икӗ велосипедпа харӑс ярӑнма ҫуккӑ. Ҫак кӗрсе кайса куҫару ӗҫне ман хамӑн сӑвӑсем ҫырас ӗҫ-пуҫ кӑштах япӑхланчӗ теме пултаратӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн Габдулла Тукай тӗнчи вӑл ак кӗнекине кӑтартма пултаратӑп. Вӑл хӑй калама ҫук пысӑк тӗнче. Унӑн сӑввисене куҫаран пулсассӑн сан унта пурӑнмалла. Сан чӗрӳ Тукай чӗри пек тапмалла. Мустай Карим сӑввисене илес пулсассӑн вӑл хӑй пысӑк, кӑткӑс, аслӑ тӗнче. Унта каллех сан кӗрсе каймалла, унта каллех пурӑнмалла. Тата вот халь эп телекуравҫӑсене кӑтартма пултаратӑп. Шӑпах вот тин кӑна вӑл эпӗ Нальчике тухса каяс умӗн тухрӗ ҫак кӗнеке. Кайсын Кулиевӑн «Тӗнчене курсамӑр ырӑ куҫсемпе» ятлӑ кӗнеки. Ҫавӑн пекех ҫак кӗнекепе пӗрлех кун ҫути курчӗ Керим Атаровӑн «Тӑрнасем таврӑнаҫҫӗ» кӗнеки. Пытармастӑп, Кабарда-Балкар Республикинче пурӑнакансемшӗн ҫак сцена ҫинчен трибуна умне мана чӗнсе кӑларсассӑн, мана сӑмах парсассӑн, ҫак икӗ кӗнекене эпӗ кӑтартсассӑн халӑха вӑл вӗсемшӗн питӗ пысӑк ырӑ кӗтменлӗх пулчӗ. Питӗ хыттӑн алӑ ҫупрӗҫ. Эпӗ ку кӗнекесене парнелерӗм патшалӑх канашӗн председательне те, культура министрне те, хамӑн ҫыравҫӑ туссене те. Кӗнеке сала кайрӗ, кӗнекесене илсе кайрӗҫ. Азербайджанна та, Осетине те, Дагестана та, тата ытти те, тата ытти те. Урӑхла каласассӑн, кирлӗ ӗҫ тӑватӑп пуль тесе шутлатӑп хама хам ҫак ӗҫе туса. Ахӑртнех эсир унта ҫак кӗнекери йӗркесене те вуласа панӑ пуль-ха ӗнтӗ. Паллах, паллах. Тен, пирӗн вулакансене те пӗр-ик йӗрке. Паллах. Кайсын Кулиев, тепӗр хут калатӑп, чӑваш халӑхӗшӗн питӗ хаклӑ ят. Паҫӑр калаймарӑм, вӑл ведь 42-мӗш ҫулта вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗнчех ҫапӑҫӑва кӗнӗскер, фашистсемпе ҫапӑҫнӑскер, кайран Орел патӗнче питӗ йывӑр амансассӑн вӑл госпитальте шӑпах Шупашкарта сипленнӗ. Пирӗн ҫакӑнпа мухтанас пулать. Пирӗн ҫакӑнпа ырӑ пӗлтерӗшпе калатӑп, усӑ курас пулать. Ку вӑл пӗтӗмпех вӑл Шупашкарӑн ятне, сумне ҫӗклеме пулӑшать тесе шутлатӑп. Касим Кулиевӑн кашни сӑвви шедевр теме пулать. Ак, суйласа тӑмарӑм, уҫрӑм тӳрех куҫа курӑнчӗ ҫак сӑвӑ. Вилнисем ҫеҫ пӗлмеҫҫӗ хумханма. Вӗсем курмаҫҫӗ те, вӗсем илтмеҫҫӗ. Пире вара памаҫҫӗ лӑпланма. Нушамӑрсем сив ҫумӑр пек лӳшкеҫҫӗ. Вилнисене тек ним те кирлӗ мар. Эпир вара пурӑнатпӑр-ха, пурӑнатпӑр. Ҫук юрамасть алла усса ларма. Ҫӗршыв хушсан эпир вутра ҫунатпӑр. Сакӑр йӗрке, анчах та мӗнле шухӑш, мӗнле туйӑм. Ҫак куҫару ӗҫне тахҫан пурпӗр ӑна патшалӑх йӗркелесе пынӑ. Ҫапла. Паян вот ҫав ӗҫе туса пыма йывӑр-и? Калӑпӑр, ҫав кӗнекесенех кӑлармаш. Паян э, патшалӑха кирлӗ мар ку ӗҫ. Кун пирки эп председатель чухне, Раҫҫей писательсен союзӗн секретарӗ чухне темиҫе съездра та каларӗҫ, темиҫе пленумра та каларӗҫ ун пирки э, ҫӗнӗрен э, чӗртсе тӑратмалла, патшалӑхӑн пулӑшмалла, ҫак ӗҫе, ҫак пархатарлӑ ӗҫе питӗ кирлӗ тесе вӑл политика ыйтӑвӗ тесе. Ҫук, илтмеҫҫӗ чиновниксем. Кирлӗ мар вӗсене. Юрать-ха кӗнеке издательствисене хупса пӗтермерӗҫ. Юрать-ха. Кунта мӗн калаҫмалли? Енчен те 80 ҫул тухса тӑнӑ Ялав журнала ҫухатрӑмӑр пулсассӑн темиҫе чиновника пула. Ҫавӑнпа та шанмалла мар кунта никама та. Эпӗ енчен те ҫак ӗҫ эпӗ тӗрлӗ поэтсене чӑвашла куҫарни. Мана ҫеҫ кирлӗ тесе шутланӑ пулсассӑн ҫак ӗҫпе ҫыхланмастӑмччӗ. Эп пӗлетӗп, ку ӗҫ нумай-нумай чӑваш ҫыннине кирлӗ. Ҫамрӑккисене те, ҫулланнисене те. Ҫавна пула патшалӑха шанмасӑр эпир ҫак ӗҫе тӑватпӑр. Тав Турра пирӗн халӑхра, пирӗн республикӑра маттур, пултаруллӑ ҫынсем, пуян ҫынсем, укҫине ырӑ ӗҫ валли шеллемен ҫынсем сахал мар-ха. Вӗсем пулӑшаҫҫӗ кӗнекесене кӑлармашкӑн. Ҫавӑнпа та кӗнекесем кӗсем пичетленеҫҫӗ, вӗсем тӗнче тӑрӑх саланма пултараҫҫӗ. Кӗнекесем вӗсем кайӑксем пек. Вӗсем пӗр кун ҫути курсассӑн вӗсем ҫунат сараҫҫӗ. Вара ӑҫталла вӗҫес теҫҫӗ, вӗсем ҫавӑнталла вӗҫеҫҫӗ. Валерий Владимирович сирӗн кӑкӑр ҫинче медаль куратӑп. Мӗнле паллӑ вӑл? Ку Лермонтов медалӗ. Вӑл питӗ сайра тӗл пулакан награда. Ӑна парать Раҫҫейри Лермонтов комитечӗ. Вот ҫавнашкал общественная организаци пур. Вырӑсла ун ячӗ Российский Лермонтовский комитет. Вот ҫав комитет мана, мӗнле калас, Кавказ ҫыравҫисемпе юлашки ҫулсенче туслӑ пурӑннӑшӑн Кавказ халӑхӗсен поэчӗсен сӑввисене хамӑр енре, Чӑваш Енре, мӗнле калас, халӑх хушшине ҫине тӑрса сарнӑшӑн шӑпах ҫак медале парса чысларӗ. Вырӑсла унта ҫырса хунӑ «За мир и гуманизм на Кавказе» тесе маншӑн ку чӑнах та питӗ пысӑк чыс пулчӗ. Ку каллех мана тата та нумайрах пирӗн туслӑха ҫирӗплетес тӗлӗшпе тата нумайрах ӗҫлеме хистет. Калаҫушӑн питӗ пысӑк тав, Валерий Владимирович. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Хӑвӑра пысӑк тав. Пурӑнатпӑр-ха, пурӑнатпӑр. Чипер юлӑр.